Masuk ya? Masuk masuk. Ini suasana air terjun Kakek Bodo. Kita menelusuri jalan. Ya. Naik. 1, 2. Itu teman-teman di sana. Air terjun masih terus ke sana. Ini jalannya menanjak ke atas ke sana. Ada kolam renangnya juga. Tuh. Itu ada ibu-ibu yang jualan. Enggak, Bu. Itu kameramen satunya ada di atas itu. Teman-teman. Tadi kita parkirannya di sana. Turun ke sana, sholat di sana, terus naik lagi ke atas sini. Harus naik lagi. Itu teman-teman di depan sana. Oh, bukan, salah orang. Dulu di KH1 dia. Hah? Oh, dulu di Kasar. Iya. Batamnya daerah apa? Mau nggak di Itu teman-teman di depan. Ini masih harus naik lagi. Bismillah. Ini tangganya agak lembab. Oke.
Kayaknya habis kena hujan, jadi agak lembab, agak basah. Nah itu mereka di depan. Coba teh. Alhamdulillah, akhirnya kesusul juga. Ini ada pohon yang habis ditebang. Ayo badai. Ini kayu. Bangun campur kelihatan nggak? Hah? Enggak. Sometimes we play. Ada yang lebih full. Ini YouTuber yang terkenal juga ini. Halo guys, kenalin gue Arbi. Channelnya Channel gue Arbi Tuning. Arbi Tuning, mantap. Itu. Kali ini kita mau jalan-jalan. Ini namanya terjun apa namanya? Salah satu Kakek daerah di kakek Sugiono. Di Kakek Sugiono ya. Wes. Ini RT-nya Kakek Sugiono. Jadi siapapun orangnya yang dia berhasil menuju puncak air terjun itulah murid sejati Kakek Sugiono. Oke, mantap. Ini apa gini ya? Pencari jejak. Oh, nggak tahu. Kita harus terus ke sana. Tadi di sana ada suara burung. Nggak tahu burung apa. Nah itu. Di sini ada juga orang-orang yang jualan. Nggih, Bu, monggo. Monggo, Bu. Nggih. Tuh teman-teman. Di sini ada ayunan juga. Mau nongkrong di sini juga bisa. Itu ada yang sedang. Itu airnya sangat jernih sekali. Nanti kita mandi. Harusnya kalau kesini itu bawa pasangan. Karena hawanya di sini itu sangat dingin. Jadi butuh kehangatan. Wah, ini sangat sejuk sekali, sangat seger. Nah, tuh. Lagi mau foto. Dokumentasi alam liar. Dokumentasinya Mas Biar. Para pencari jejak. Tentu. Nah itu. Ini mau berfoto. Kita sudah sampai di air terjun Kakek Bodo. Nah itu dia air terjunnya. Kita bersama. Nah ini mereka pada foto-foto. Mereka mau merobohkan batu itu.
Nah, ini dia. Wah. Ayo kita mandi. Wah, ini air terjunnya. DCR Dapur Karido. Nah, inilah air terjun Kakek Bodo. Tapi hanya ada satu di sini. Dan ini pengunjung-pengunjungnya.